Meghalaya. Kajingshngan ha ke imlang salang ningkong baro ki jingeshan by bam lingba ka social welfare ansa kentiu sha ka shiajar tingka shibenai kata kalong khat arjar tingka shisnem hakane ka apnyo trek urumphang Shan ya kasap jong pi haki artli kisentiu bat kershan ya ka Meghalaya TMC. Corruption in Meghalaya is too high. Look, the condition of our road. Power cuts every day. Ariel, look at the healthcare system. Look at this city development. Where is the money going? BJP. Modi. Modi. If Modi government comes, then development automatically will come to Meghalaya. Ni por ngau rusal nong rum nagliang flat wan ra HP kubor kawas nyapsi ya uwi ni kertong kamjo le yo nong sam ya kubor do wan ra go kajik nyapsi ko kro ya juai konsensi urok kuwi dah ni por uwi ni kertong yang ga UDP mamulai periat do joru daga FIR ha juai police station hadin wada mi kuwi ka kenja banar arts lani ka banar poster war sam da wi ni kro wa na chnong juai pertuju Andrew Chulai wa keno ha kata ka jingtho em kata ka jingkeno wa daya sobuj wa kortong yang ka UDP wa NPP nai benta wa penjob yo kortong ka NPP uma wailat miki rai hadin wada file daga FIR liang polit yang juai police station di Chimkiagi wa tekit wa tu yo tau nong sam yang ni kubur di social media wa penjak berom ni ko wa yeman kada di film yau kurtong dan ki polit liang ki di Chimkiagi wa tuet wa tu pada cham gile wa yo tau bru wa sam Henry nagaliang yang kurtong yang UDP memde lau ka khmat hadin wa nagaliang yang guhayung yang new Andrew Chulai wa krek le hikam pulit da dekloy wan khmat wa pan map da ton abi kayiga ong hadin ka jing chemgi o wa kurtong ke UDP hakmat yang OC yang juai police station. Itu wanga depan sepriang ya ke kubor haga TMC group yang ke paneliar ne benta wo pentolot yang mamun laj pariat kurtong ke UDP haga arfa sotrik benai arjar arfa le dengan ne sengi doan ini wan pan map na mamun laj pariat kortong ke UDP kamjo wayagi pajba yang ketu juai konvensi wayagi pajba yang mamun laj pariat haus nyau pergi ini jing beklai nga haus nyau thuk beklai gi ya gani ke message kepada pas nanti daw ngane wan pan map khmat yang mamun laj pariat ola de kloy map yang tengah begitu kenten njir yo ngo yo mamun lek wada ben umap ya jing beklai nga jing to wen ga jing to go mi ni social media the file ke FIR ko to bagan ni jing to ta yo na polit de krek kam da pawan yo sa joy ps da kili da kit yo rai valen bom to wala na am tu de e statement yang o to wen ni jing to ngo to ha jing chong chit da to wen ni da pa da spriang gi geleng ni daw ile mem da jing man se ni da wan strat kar kam jing khut no officer in charge ng joy ps da de klam on ni da tu khna ni ta na pan ler da ong chewa ini to jing baklai o da pan map ni da ile da jing man ru bro mem wo beng dua dunai dan bro em service bro em kam an kam em ga battalion third battalion
Nanti dah ile berkati ke servis mau tu jai kon ba ile election ni kan ni to berkati ni mentau kaman penim ya gi kon kontrol keluar kaman penim jai gi kon gi tiong gi lok gi jor ra ta jing trang jing anor ka thong yong i ko makmat nanti dah ile ni depan mabu ile de mabio de yo compromise to yo compromise ka tu dia thanan nang wa ole o sum mesin re yo gam ni step ta aden wa de wan lang ni de chamber ni thanat yo tension nong khna to ri ko ke yo tam klam tam khanau lem tip de ni de daw ile kam gi bru emerging snow ne benta bom host storm bru ne benta ti kam ka den wa da pencheu da sai wo to o le kam ro ja ile do ni ni de daw ile da ma yo wo nang wa o le o suk san da ki ke service le ku ta ba la da lai be chmat o service ang o ye ku ta yo do kam yo cha suspend won por awa ile kam gi bru ha per khat ni mata gi kon gi ti yong o em kon rungut ha bi per khat ga la wai gi kon gi ti yong o le daw ile ni wan ni thanat wo ma bio nang wa yo bung kun noi ga ni ga kam ni memang duan ke impact di nuwa kani sam wa ni da bor da yo teman viral ba kan nin pors ngi da ka impact em ba go tang wa din nin dep klama ta ga public meeting ha yong pi tai da batai gi em ga ta jing ja gam ga ta da jing bam ban si ha bo file ga fir yo tip 3 yo tip 3 i bele ini ta i pai ba ro e kamen ya thap ti nin ne ba wa kile mem kwa yu ja gi ni jing ja gi wa im em mu le ai re pangkit ka no gi ye kam wa im jo malen jo le ne ba nga le khat wi the election de bele ngam jo chkem jo pan an gi bru ile kat kam mi bor nga kat kam mi kamai ke ji yonga tane de daw ke impact em ga ai por man sngi nin tang wa hade ni me to de penchia ta sagani ga wa da pan ma bu ni tebut daw chao to jo gi bru wa kawan ga tu jing le to ga jing le ang osmen phao group yang ga TMC panelier ba ki em gi ga group yong ki lamba ga tu nin cho chi sen mi da mi geleng tang wa mana tip je file far ya delete ki woro ya o si bau takar wa screenshot with the itu benta ong screenshot do dam tip wa le hu mo le gi bin mo tang wa naman o culprit itu ne ba wa da mi de pertu yong o pilih spotter ho tin sar mol smeki ma ga ni to kam go i meng le kam go i kam jo lai phi chi bana ga election ni i kam tu kam klami public thing me de claim ga no i wan gi candidate claim da ben claim wan i lai ga ti ga nong rim yong i kam te man mo tin sar mol smeki bai ba nga man gi was scam Modi. BJP. Because I'm done with the leaders who don't care. Now I want a leader who cares. Wherever they come into power, they change the landscape of the state. Lada, Umudi, Ulak Ban Penrai ya ka Gujarat, Kumjuk Hiru ya ka Meghalaya, Ulak Ban Penrai. Meghalaya TMC kan Wanlam Shapi ka Meghalaya Financial Inclusion for Women Empowerment Scheme. Hapo kani ka scheme on pen poi pisa shi hajating kashi banai kata khat hajating kashi snap shaki kin thei haman la kilong yeng kum kala jingkershan bai banai. Hakane ka apnyo trek urumphang Shanya ka sap jong phi haki artli kisentiu bat kershan ya ka Meghalaya TMC.